हामबाय जत बिसिगतालनि ताकुक तै बुक सरंनो फुइलानो नरंनो आनि YouTube चेनेलनि बिसिंतै बिसिगतालनि जतननो हामबाय तै जतननो खुलुमु याफारो इनके ताकुक तै बुक सं नरं बागै आं भिडिअ हायना हाय कताल तुबै फायका नरग बिदुनो फुइलानसिमि पाछक जरा नायनायनि बागै साइटक दि तै बिदुनो स्किप ताखायदि तै तमुनो नरक o channel no subscribe khai ko hinke ba norok subscribe kaisa khairi di tei o video no nai tong hanke like kaisa rinabo tapak di hinke ang tini norok bagai video tui faimani bom hai hinke norok fulano ani tini ni o video ni title tei video ni thumbnail nugui no norok sawi man maikena tautai bokso hinke faidi ang tini norok no o bisiktal ni salo sini bororong thaniwo tamo tamo kahamka haikeba tamo tamo ongoi thangka tei bom hai ke tongthok laikha ang tini oborong norong no kisisa sawi mannan bagise tei phurungnan bagise o video norong bagai sunamui tui phayo ngin norong o video no ekdom full watch ke nainen bagai saitok di video no skip ta khai sung jotono bisiktal no pala laikha tei tongthok laikha baksa baksa guri laikha baksa baksa masalaikha baksa baksa resab laikha haidiba kokoroi omongka sini bisio waisa sini bisiktal phaimani jora nei sini bororok tongthok layo tei resab layo masalayo tei isa misa guri layo phiaba omahai tongthok laimani haikeba bisiktal ni salono sini bosongni takhuk khoroktam borokni langma chawi thangka tamkai chawi thangka hinke borok bisiktal nainani bagui borok amsuk tongthogui thangmani jorao no borok lamao bike accident ngui o lamao no thui thangka nei jeng social media ni bisingtui rogo jeng nugui mankha tei sawi mankha engka omono kaisa sini tamhnai omahai tongthokmani jorao sini borok accident gei thailaimani derlaimani jeng bosor brum brum no jeng omahai rok nugo tei khubu khunao te ongui bo thango engkai obo tamni bagui omahai rok sini bororongni bisingo no omo jefrufano omo hairok ongo program rok naina thangka hinke bike accident ongphu tei bujak phu thilai phu omo haimang no sung khnago haidiba jefru sung program tisalayo songchalayo omo hai jorao omo haimang no gothona ongui thango ngai tini o tako khoroktam borok tini o bisiktalni salo buikhai tongthoklai resablayo masalayo phiaba borok hai omo hai jorao se boni langma o sungsani kemaui thangka amo belai kheno wanama singja takhok tei bugso engkai borok bom hai ngui borok theinani naka hingke borok khoroktam no bike kaisa o kawi thango hinui cheng soimankha borok kothatam no borok o lamao no bongni langma chawi thangka hingke sung wasuk naike hingke ba kaham ke sung research khainai hingke sini bororok omo hai derawi thangmani tei omo hai gotiwi thangmani omo hai thui thangmani omongkha sung sini bororok sak sak no sung control khlaiyani bagui sak sak ni character no sung kaham ke follow khaiyani bagui no sini bororokni bisingo omo hai langma phat chakai rogo jeng derawi thango tei kemawi thango tahotai bukso jeng hoito tongthoklayo chalayo nunglayo musalayo rusablayo hayadiba nga haifano sini bororokni bisingo kebo saman kwrwi baksaba
nungai tong thong layo baksaba haino kaham korong no tong thong layo haidiba nge tini o tako khorok tam borok tini tamungai tini bisikitalni salo haike thwinani naka haike ba accident gan naka ke abo jani jani sakno control khai khlaiyani bagui thangyani bagui oma hairok sini borokni bisingo bisirbak wngui thango takutui bukso hingke oboni bagui no ang tini sanani musungo jara oma hai wngui tongnai rok no sak sak no wansukya sakni character no follow khaiya oma hai tongnai borok no ang o video ni bisingtwi no sanani musungo sini borok rok jesubano sadi jesubano phunukdi jesubano phwrwngdi sini borok rok mane abono grajyo khaiya tei abono o kok rok no follow bo khlaiya oboni bagui no sini borok rok besirbak jerawi tongo kwmawi tongo tei hamya bo wngui tongmani no chwng nugo haidiba takutui bukso hingke aboni bagui no sini joto takhukchang rok no haikeba bukhukchang rok no ang sanani muchungo chwng sini sak no chwng wansugui chwng thangnani himnani phano chwng oma haike safety khaiui chwng thangnani himnani ba tongthoknani sini nijini character haikeba nijini tongmung haikeba nijini langmano chwng control khaiui chwng thangna himnani nango tei tongthokna bo chwng sini ojon tikhe chwng tongthoknani bo nango takutui bukso chwng sai mano bisi tongthokmani bisingtwi phano derawi mano haidiba oboni bagui no tini o tako khorok tamsano chwng tamo hinui sanai belai tongthokma bagui da oma haikeba dera kha nakiba nijini character haikeba nijini life no control khlaiya wngmani bagui de oma haike borok bike accident wngui thwinani nangkha oboto chwng kebo takphano clear khe chwng saui maniaku takutui bukso go thwinani kwthangni bumung wngkha salka tarpore monush tarpore pohor naidi borok oma hai gotiwi thangmani bisikitalni salo belai kheno abo uanamsingsa tei belai kheno time hinai chini bosongni bisingo oma hai bisikitalni salo oma hai program khlaimani salo se oma haike chini borok rok jerawi thwilai thanglai wngui tongo hingkai chwng kaisa bosoro oma hai bisi palaimani abo bumung kwrwi hai wngui thango tangoi hinde alga dofa rok khanaka hingke borok hoito wansugui mano naidi borokni oma hai onustano se boni borok rok derawi tongo boni borok rok oma hai ham wngui tongo boni abo o ter haike boni onustan songjakmani tam lab tokha hinui phano saui mano obono sini borok rok chwng uansuktai klaio sini tomung samung rok no chwng follow khaiui kaham khlaiui cholinani nango jahate buini dofa bai sajakya wngnani bagui buini dofa bai yasi sujakya khai tongnani bagui sini sak sak no sini bosongni jeta borok jotono janjani sak haikebo janjani character no chwng safety khlaiui kaham khlaiui naithok khaiui cholinani nango tei thangnani nango takutui bukso hingke tekaisa babaisa digi hingke sini borok rok bisikitalni tiring palaimani horo sini borok rok emon khe tongthok laikha emon khe buino solyakhai bagorum laikha emon khe sida mwsalaikha abo kunu mane tamhinai tongthokmung haikebo mwsamung haikeba bisikitalno lamjagui hamjagui tongthoklaimung oma hai dalog phono kwlaliya takutui bukso emon khe je bagorum barsaka bwrwi buya chwla buya oma hai derasok chumlaiui belai kheno mwchangya soroya khaiui bwswkhe tongthoklaikha bwswkhe bagorum laikha phaidi norokno kisa ang phunugui diwano borokni o bisikital salo bagorum laimani
tongthंलायमानि boma haike bagrom laikha boma haike tongthok laikha boma haike mosa laikha tei boma haike risubui borok mosa laikha o bisikotani salo phaidi borokni o video no kisa nai nailena. Hingke norok no waikina naidi omrok boma haike bisikotani salo boma haike tongtholaikia boma haike mosalaikia borokni mosamung rok borokni tongtholai rok abo tamni sasinani tautai buksong norok bo nukbaikina hingke obono ang tini kisisa sanani bagui no o video norok bagui swnamui tongoi phaio ang omo hai video no swnamya hinui tongmani haifano tongoi malia o video no ang swnambui ma tubukha tamni bagui hingke chini borok no jesubano phunukdi jesubano sadi jesubano phwrwngdi ha chini borok rok khunju kanja swrwngna bo naiya kok bo khwnana naiya je borok kaham kok sao a borok no se bukuk supnani bwtharnani hinui komai nok khlalaio hingke obono chini borok rokni kaisa omo hai onustan rogo omo hai program rogo tiring bisikotani salogo omo dekhe mwchangye soroe khai mwsaui tongkha hinkhe naidi buini dophani borok rok nukha hinkhe tamo hinai chini dopha rok no hingke obono no chini borok rok uansuktai tei bujinani dorkar belai kheno omo haike mwsamung rok omo haike tongthokmung rok abo borok munusu rokni tongthokmung haikeba kaisa terni terno phalaiui tongthoklaimung o tongthoklaimungo abo khopjakya chini borok rok amtui no belai tongthokke tongthono rwngya hinai na belai kheno tongna rwngya hinai chana rwngya hinai chini omo hai borok rok no abo jara ang thaijaknai saka je kaham kok sanai no je kaham tongmung phwrwngnai no je kaham kok tubunai no hinkhe borok rok chajakya borok rok hamjakya hingkai oboni bagui no ang tini norok no o video ni paithago sanani muchungo chini borok rok amtwui no deralaio belai tongthokmani bisingtwi buino solya belai bagurmani bisingtwi buino solya omo haike no chini borok rokni bisingko chini bosongko iko ang thaijaknai saka norok no thwilaio thanglai deralaio accident laio omo hai ni bisingtwi no besirbak wngui tongo tahuktai bukso hingke oboni bagui no ang joto chini tibrasa takhuk tei bukso rok no ang sanani muchungo chini borok rok khasiani bagui no lachimani kwrwi bagui no uansukmani kwrwini bagui no omo hai dal bidal tongmung tonglaio dal bidal chamung chalaio dal bidal malkhung rok mankhai bo uansukya kitsa phono bokhrogo nahariyaui malkhung rok bo mankha hingkhai je tongma kwrwima sarok laio dolaio sa bisi doiman sabo bisi item kariui phunukman sabo bisi ek number tobo khai borok no phunukman omtui se chini borok rokni tabukni mane swrunglaimani hinkhe kaham no khai swrungnani khub kom wngui thangha tahuktai bukso hamya no mangse chini borok tabuk swrungnani bangkhuka ekdom tabukni ojora nanglaina phano wngthuk ha mwsalaima bo norok nukhuna buino solya ha chwla buya bwrwi buya ha risa solaiui abo khub mwchangkha
buin dofarong nugui tamrok salai dong hana boma hairok kok salai dong hana borok to hoyto buin dofani borok nugui masukuna ei om haingui no tibrasa bosongo thailayo gajalayo tei jati jat poder podok unglayo nei borok masugise paikena tahute bukso oboni bagui no ang tini norong bagui o video swnamui tuifaio ang swnamya hini tongmani tamo hingke je borok omhake video swnamui tunai omhake video swnamui kok kaham tuifainai rokno hingkeno sajago borok hamya youtuber batpat youtuber faltu youtuber viral khaio omo hairok nei salaio tahute bukso kokrui chini borok omo haike phunukya hingke omo haike tubuya hingke teibo mwnago kwlainai teibo khasiya to siyano haidiba hingke tesasada obono nugui lasima rok kirima rok wasuma rok sago hapno hwnoi joto youtuber no tabuk omo haike video reui tongo tei omo haike video swnamlai tongo tahute bukso gabo norok kaham kai clear khai bujinani chesta khaidi tei bujiui naharnani khlaidi tini video amsung nang sinai tahute bukso kotal video norok ba haina hai malai phinai teibo norong bagui dal bidal video norong bagui ang tubi phainai tini video amsung nang sinai jotono no hambai jotono kaham kwrwng susto kai tongwai jadi tibrasa ayuk loktho।